Zoo na. Hnub no peb los tsaws qos ntawm hooj thaj na. Pawg qos no na. Tsaws pawg no rau saum no na. Los txog no tsis muaj neeg nrog peb tsaws na, kom Am Nkaub nrog peb tsaws, tus Am Nkaub ua nam nrog Kaus Loos na. Peb tab tom noj mov na. Noj qaub taub ntoo xwb. Noj su na, noj qaub taub ntoo thiab noj ntses xwb na. Noj su. Nkaub, es koj npe mus ua nam hu Nkaub, ho npe los nyob no hu Tswb no los? Neb tsis muab cov kua txob peb. Noj qaub ntoo ntoo. Ntsis ces ib los av tag Nkauj tsis nyiam li npaj no Nkauj. Nej lub zos no Hmoob tsis coob tshaj plaws Nkauj. Hmoob Lauj coob los? Nws nyob puag nram, nyob nram Pha La Vej los. 516 nkawd. 516 los. Nej pem ua nam puag nram los? Peb tseem ntxov thiab. No peb tej uas peb mus haj tsam 2 no peb mus. Kuv laij tias hnub no kom tiav tag kis kom peb rau pem kom peb tawm no kuv laij na. Tag ces maub mus. Sab dua. Cov Hmoob no lawv xav yuav ntau ne. Nkauj yom, lawv xav yuav ntau yom. Ua ntau ces kuj, nim no kuj hais, txhob ua coob coob leej. Nkauj lawv twb tsis nkag siab mus koj thiab. Nkauj yom, laij tias peb ob leeg nyob, yuav tsum ua qhov me mus rau qhov ntau ho yom. Qaub tshaj li. Tas li. Noj mov. Noj mov. Mov ces yeej nyob rawv, mov ces yeej nyob rawv.